India loi cáñttán dec border asé dé éçe Bangladec hondhágottú saiyúm añára. Ek nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Pakistan. Pakistan loi India loi border asé dé 3323 kilomithar lóti asé. Pakistan óiye dé Indiar fosím dhákottún. Dui nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Caina. Caina loi India loi border asé dé 3488 kilomithar. Caina óiye dé Indiar utor dhákottún. Tin nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Nepal. Nepal loi India loi border asé dé 1758 kilomithar. Nepal óiye dé Indiar utor dhákottún. Sair nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Bhutan. Bhutan loi India loi border asé dé 699 kilomithar. Bhutan óiye dé Indiar uttor edde fuge. Fañs nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Bangladec. Bangladec loi India loi border asé dé 4096 kilomithar. Bangladec óiye dé Indiar fuk dhákottún. Só nombóror mazé India loi border asé dé dec óilde Borma. Borma loi India loi border óilde 1643 kilomithar. Borma óiye dé Indiar fuk dhákottún. Cáñt nombóror mazé India loi border óilde Sri Lanka loi. Sri Lanka loi India loi border asé dé 30 kilomithar. Sri Lanka óiye dé Indiar doin dhákottún. Sri Lanka zaite ekkána gorí doriya cross gorá foré. Video gán sai bála lagilé share goitté no fóraibán.